Kani kadai ke Batisi TV. Bat pidang pet ya ka khubor baman kasngi belawan ra shepi da ka rupa. Bapentingan bat penbha. Haka katsan terek mentau naiweng ahajakat pra. UMLA jong kanong thamai constituency. Uba Charles Pongro. Ulalet jurep ya ka jing petrekam ya ka waini ki skim. Sam haka snong nong ra kabaran hapo ka dong kti. Ringkat ka jing senran lang kinoy lam jong anik snong. Haka ni ka jing let jurep lalap baka dawhi ka bakongsan. Ban empat la ban pendap ya kani ka ceka sam syaki nong snong jong anik tan. Kabadai ka skim nak katnat PHE. Kadai namar bakadai ka ceka kabaran marsenda ba ka skolba Martin Luther Christian University. Bat kumta omla ban pentrekam namar kan sapenthot pat ya kisamla pule jongkani ka skolba. Uba Charles Pongrop ukerman pat bamenta balapai ka telang. Bat kani ka skolba ru syan ka sayo syutino. Hakani ka telang onsala ban pendap no ya kani ka projek sam Gran ka skim ka balai na sarkar PHE. Nagamenta ban augment ya ka existing scheme. Marhak po nong rabon ki kentot kimyo PHE hapo kadika ngani khot ka dong kti nai ko ka poho ni nam ta ki bodan station jrong lum station linde ko lumor bo ko nong pedeng ko nong pungru kimyo kai kita kani ka scheme lada ki pintre ba ko shen gilaban ayaka house connections mar hang ni the main problem ulong bangimyo is ka GSWSS scheme ado ka kyong kin pirung ado ka phase 4 Abang tangga phase 3 lagi buat laban implement lalu kan man ke phase 4. Tiki beri apa please update Ini tu apa Arsenal ada teh. Ada bah. Tuma PHE minta constraints kadan. Tatre step mesti room long. Dengan kangi ke university room long. Tiap apa tu dah yosti maki. Tengok pun dah. Tindai kermen bah ada kamdan dan mereka jing duka kerana jing kontrak kam teka sadapi. Lang acquisition ru kendiat gede ke issue. Tambah ngangit rong basnong berki kelai trelang. Tekin yo cakap. First phase they kan poi gumban revenue klur. Tambah for total second phase, third phase mari hab wat ki jaga ki tulong ru. Kani diga ground water mo ko singar polio. Ini syawai pedang hab drill ru. Te kan poi suka katsan kan ru klur.